Jotono kok kaisa tini share khaine hinai di ang kaisa computer dukan ba kaisa CSC operator chalok tongo ang kaisa computer dukan ro oro student rok ba interview ro nai rok ani ro phai interview ro ba online form fill up khayo bohai kabang ma incident ungu to angke I have seen many things je kabang ma chini bisingo tongnai tini ti prasa ang mostly ang ti prasa dio tongo ani maximum student mane maximum ani je customer to 99.9% maximum customer je ani dugano phainai they are not customer, they are my family and boro ani family ani nukungni boroksi ani hamjak mani boroksi angke je student phainai kamang ma phayo phai documentation ni bangai ba je kono problem any problem ang solve khaimani ang best try khago boni bangai ang kisa onariam nau but ang always je student phainai ba je yo interview ronai borok ang ani dugano phaike ang sao je nong jodi exam ro mani bangai ba form fill up khaimani bangai taposso jodi bohai nung situation nungkhang ni rang kari ani dugano ha phaija that means you no need to worry about that ani dugano hajak that means nung boni bangai once hobdi je ang rang romaya rang ni bangai ang form fill up khaimya rang ni bangai exam romaya rang ni bangai bohai pai khata paimya boi mai kai paimya bohai kabang mai incident tong but ani dugano phaija ke jibono kogno ta sari tamani ang kathang tongkhang ke je ani mansak ang try khayu bono help khaimani इनके फॉर्म फिलअप खायो कबां मा दङ फ्री खाइरो आं इनके एग्जाम फी ग्रै खादादा उलो रनाय आं रयरो कबां मा स्टूडेंट बा इंटरव्यू रनाय आउट ऑफ स्टेट थांगु दो त्रिपुरानि बायरे थांगु रेल चावानि ग्रै नुवानि ग्रै आं रां बुदाइरो जस्ट इमेजिन खाइदि बाट आं बनो निजेनो बुइनो अबहाय कगनो एक्चुअली आं जीवनो साया बा शेयर खाया सोशल मीडिया बिकॉज एवरीवन हैज देयर personal respectation bo jotoni kaisa kaisa personal respect tongo hani bangi ang jibono o kogno share khaya bohai kabang ma ang mai je mansa ang puino help khaimani chesta khayo inke tabok tini ano ami stiro phaijak khoroksani batiji bo mia khoro chakri majak SSC CISF belai belai ke hambai bono congratulation boni family ni bangai boni future ni bangai boni parents ni bangai bono je help khaimani जे ब्रक व्हाट एवर इट इज बनी बाय रिलेटेड तंगना जतनो हामबाय इनके बहाय सक्सेस इनके आंगे गुबै आं माने उजे आं सामु खाइमानि उजे बुइनो हेल्प खाइमानि उजे खाइमानि अमने बिसिंते आं आसो एन्जॉय मजा दिस इज माने आनो जदि रां बुइनो सपोज कबां मा बरक दं बनि प्रॉब्लम फाइके बहाय रां कबां साव बहाय कबां मा दं बरक जतो बाक्साया बट एज पर मी माय अकॉर्डिंग टू मी आं ट्राई खायो आं 100% आं आनि सॉल्यूशन खाइरो मानि बांगै angke rang ni bangi ang sada je ani or hake rang ni bangi tawana di ang tongle non tori je nangja to nong school pore maya college pore maya bohi kabang mang help khai mani musugu khai tongo but ang bu kasha big khaborok no but ang oro jaga rang sa tabo oro misti romani bangi ang mane busu khushi nangja actually dai ang chakri maya but bo chakri maja je borono kisa sa help khai ma kha boni life ho bosi ani belai khushi mo hai खुशी माने तमा सानाइबा इनके जे और आनि रो फाइनाइ बा आनि रो कस्टमर फाइनाइ बा आनि रो जे बरक फाइनाइ और नि काइसा परसेंटेज आं उ बरक न जे एडमिशन कंगमाया बहाय कबा मा दं डकुमेन्ट्स नाइ रो जेतो आनि सामु बसि जेतो आं सिनि जाक दं आं रुल्स हियो बहाय के खाइनाइ बहाय कबा मा प्रॉब्लम फेस कायो बुइरां जाउ रां जाय दालाल रो बहाय के कबा मा ठकुक जागु रां डकुमेन्ट्स खाइ रिया रां कबां साउ बहाय अवेलेबल दं इनके बहाय काइसा माने तमा सानाइबा ट्रुली आं तबो आं wordless ang paila hang kok samaya asu khushi nang jani bukhao really I'm so proud of that na borok chakri mai to ang khushi angkha this is the mane toma sanai ba this is the life belai important so misi sai tong jotona hambai je alor phai mani je ang income khai mani bising thei ba ni dugano de profit mani bising thei ani duano bisi amane ang je business khaimani bisingtung ang kaisa percentage ang amok tahi borok ni bangi contribution khairo ang baksa social media ro baksa roya because jotoni personal ang respect khayo ba share bo khaya sarai rok ble pori tongo student ke borok no ang in front of public ni buskango toy phaike ang saya I respect their personality so I also wish, please, joto nirobo kisa help khadi. We have to help each other. So, I am so happy and so happy. Thank you. Thank you.